Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız. Yine bugün bir ürün incelemesi, bir kutu açılışıyla daha beraberiz. Yine fiyat performans olarak düşünebileceğiniz bir ürün var. Predator'un gaming kulak içi kulaklığı arkadaşlar. Bu ürünü BİM'den 39.90'a yani yaklaşık 40 TL'ye aldım arkadaşlar. Geçenlerde aldığım Polo Smart'ın gimbal'ı vardı. Hem tripod hem selfie çubuğu hem de gimbal olarak aldığım ürünün fişini de bugün bu videoda hemen şimdi şuraya koyacağım. Fiyatına inanmamıştı bazı arkadaşlar. Yorumlarda onlara da belirtmiştim. Hatta fişini de tesadüfen kaybetmiştim ama BİM'e giderek tekrardan satış fişi kopyasını aldım. Burada da görebileceksiniz. Sebebinde bölgeden bölgeye değişiklik olduğunu söyleyelim arkadaşlar. BİM bazı bölgelerde ürünlerin daha az satılacağını düşünerekten bu tarz ürünlerde indirim yapıyor. Yine büyük şehirlerde de indirim oluyormuş ama bu kadar olmuyormuş. Zaten sizler de bakan arkadaşlar 189 TL'ye bulmuşlar. Ne yazık ki onlar 99 TL'ye bulamamışlar. Umarım orada da fiyatlarda biraz daha indirim olur ve benim aldığım fiyata alabilirsiniz. Ben 99 TL'ye aldığım için gayet mutlu olmuştum. Umarım siz de mutlu olursunuz. O videoda da işime gayet gördü. Bundan sonra vloglarımda da bu ürünü kullanacağız. Şimdi gelin hep beraber. Evet arkadaşlar, şimdi Freesound'un Predator Gaming kulak içi kulaklığına bakıyoruz. 39.90'a aldığımız bu cihazı hemen açıp inceleyeceğiz. Predator, hemen şurada da özelliklerini görebilirsiniz. İlgilenen arkadaşlar için PlayStation, Xbox, mobil cihaz ve PC'ye uyumlu 16 ohmluk bir kulaklık arkadaşlar. 3.5'luk girişi var. Gördüğünüz gibi özelliklerine bakabilirsiniz. Detaylı ilgilenenler için. Hemen gelin kutu açılışını yapalım. Evet. Evet. Jelatinimizi çıkardık. Hemen kutumuzu açıyorum. Ve kulaklığımız karşınızda. Evet arkadaşlar, hemen kutu içeriğimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bir Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Hemen bunu buraya koyuyoruz. Öncelikle kutumuza yakından bir bakalım. Gayet güzel hazırlanmış bir kutu içeriğini görmekteyiz. Hemen şuradan silikonlarımız çıkıyor. Gördüğünüz gibi toplam 4 tane 2 çift kulaklığımız var. Biri ince biri kalın olmak üzere. Yine hemen şöyle kablo kalitemize bir bakalım. Öncelikle gördüğünüz gibi kablomuz bu şekilde. Yani bence gayet kaliteli, esnek bir yapıya sahip. Ucunda şöyle korumaya almışlar. Hoşuma gitti. Yani böyle bir üründe bunları düşünüyor olmaları gayet ilgi çekici. Gördüğünüz gibi Freesound'un yazısı da mevcut. Hemen harici mikrofona bakalım. En çok PUBG'de işimize yarayacağını düşündüğüm parça. Gördüğünüz gibi bir kamera netler mi? Evet, gördüğünüz gibi mikrofonumuz burada. Bunu montajlayacağız hemen buraya. Hemen bakıyoruz yakından kulaklığımıza. Gördüğünüz gibi şöyle bir parlak yapı var ki beni bile gösteriyor. Yapısı şu şekilde. Kulağınıza girdiğinde şu da iç kulak kısmını, silikon yapıda burası. Evet. Hemen fark ettik. Burası esnek ve silikon yapıda. Kulağınız için tamamen kavrayacağımızı inanıyorum. Tamamen kavradıktan sonra dışarıdan ses duyma şansımız azalacak ve bu şekilde oyuna tam konsantre olabileceğiz. Gaming kulaklıkta kendi görevini yerine getirecek. Yine burada da bir kontrol cihazımızın olduğunu görüyoruz. Burada da mikrofon var sanırım. Hemen mikrofonumuzu takıyorum. Şu şekilde takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kulaklığımız kullanmaya hazır. Evet arkadaşlar, kulaklıklar kulakta bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi mikrofonumuz da burada sol tarafa takılıyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bu şekilde görüyor. Gayet premium ve pahalı bir kulaklıkmış gibi duruyor.
Bakalım. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı incelemiş bulunduk. 40 TL'ye gayet güzel. Oyun seslerinde biraz fazlaca bas vermeye çalışıyor. Biraz kaba geliyor sesler ama kulağınız alıştıktan sonra bir anormallik yaşamayacağınızı düşünüyorum. Mikrofonu da gayet iyi çalışıyor. Muhabbetlerde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. 39-40 liraya alınabilecek oyun amaçlı kulaklıklar arasında gayet iyi bir yere sahip kendisi de. 39-40 liraya bir kulaklık alayım, ihtiyacımı göreyim derseniz BİM'e gelen bu ürünleri değerlendirebilirsiniz. Ben de memnun kaldığımı söyleyebilirim. Yine ses kalitesi ve ses tonu olarak çok iyi olmadığını belirtmek isterim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Yine başka bir ürünlerde görüşmek üzere deyip hoşça kalın.